Okay, tuanze sasa. Ukiendelea. Alen en yu, atinye kerichek chebo look, yon kalelit ng'elepta, ko yekakebel koeku busarek. Kename busarek, ak kesising'e. Kesising'e. Yekasing'ak, akolel kutit, kikoi kinet. Kochuchun kochurukta, kosobe lakwanan nematun besio. Koboisie kabisa kerichechu. Kobel kabisa, ak kotesta noni. Kikuren nee chono? Inoni kekuren cheming'iniet. Ko noni kekuren chepchego. Ko inoni kekuren serkutiet. So, kename kerichechu tugul ak kebel. Ko yekakebel, konam any kobois kerichechuto. Ko kasitab lakwet nekiten akoi. Ako kerichek kora, komanyolu yekosob lakwet komami chekemweten. En yeu, komi chekemweten lakwet. Aya, en yu, ko atinye katet. Kikuren nee chono? Inoni kekuren ng'oswek. Ko saunet inoni, ko leldet inoni, ko ni ko seburindet, ko ni ko maronget, ko ni ko chepchego, ko noni ko chepkutung'it inoni. So, ko initesetai koboisien musarechu, itesetai imweten. Lakwet kisambue tom imande. Asi ot nda imwete sait age, ko ta kaisambu, isambu, isambu nebo mandaet amun kikinde kana kerichek chep kipkaa keboisien en taunet. So koyoche keyai kimila ak ketekis kerichek. Ne niwendoti chepyoso, ndewendi safari, inde kibo chuma chon ang'wan siesambuen en olekewe. Matiwe tatun ile tun aweke anyanap lelen, testa, ak itesta, ak itesta. Kotisich ngo komeyoche boisiet noton, itesta imwet nin ngo. Alen ko kerichekab lakwet ichochon. Awe. Ami yu, atinye tangaratwet ne kainenyin kekuren aloe vera. Aloe vera ni ko kikobwa kobwa mwanik che kikichobe beekab kiito. Kikisir kele aloe vera. So, ko mwanik choton kiilenkei kabisa sundusundus chekachut en bortab chito alak tugul, anan ko tugun chekanam metit, anan ko alisenik. Imuche sait age yon kametinye nguvu, iyochi, Okot kou ngosenik. Ngosenik, ngosenik, ngosenik. Ako okot keti kora kimuche kenye kora kinyai kelek, matinye makosa, tinye kasit neo nea. So, kemoche ketach ketik amun en iman ak kemin kora. Okot ndekere en mashinit non, imuche ot iyoku. Asi teityo awe timin, ak ande okot kinuet, ak teityo kiib ot ak kwo kinyokemin en olombo Nairobi kabisa taban olombo Ketepsuk. Ngoit toek kokere. Kekere bo maana, kimi ko echek, na tutafanya vile ilivyo. En yu, atinye kerichek. Ichechu, atinye kerichot nekikuren mosibit. Atinye kerichot nekikuren basiriat. Atinye kerichot nekikuren turkwot. Atinye kerichot nekikuren musaraket. Ko ketichu, mosibit, tikitik korok netai, konyoengei mama, konyoengei mama nekitonon kasarta nekoi komasikis. Ko tikitik kong'eten yono, koboisien mama noton, ak ketesta kerichek alak chemi yu chebo sikisiet. Kikuren nee chono chebo sikisiet? Iyeu, atinye nukiat, ak atinye lamayat, ak atinye kipisorit, ak atinye lemeiwet, ak atinye sakawaita, ak atinye mangoita, ak atinye kwamtebeng'wet, ak atinye leketetiet, ak atinye maronget. Kobo sikisiet chon en mama nekitonon keny. En yu, atinye kora kaborutiet, mi lagok chekikesich, mi lagok chekikesich, ako kan kokakesich lagochukan, kong'et lagochukan komabendote. Ko kit neyoe chito yon kewe kaa, ing'et, ak inam kotomo, kotakolelote, inam beek ak inde kirait, ak inam birirwet, ak imasen lakwet, ak ilen ngebe, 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 ngebe. Kong'ete lakwanan ak kwamis yonoto, kerichek chonan chebo maana. Birirwet ine. Ak ibire kelyek, ak ilen ngebe, ngebe, ngebe. Ko kaikere ko kakwo nguno kolelo. Ako uon kang'et ndegeit banda cho, ko katimoe nake. Komakitwo. Yeah. Did you hear that one? Mosibit any. Ati a broom. Mosibit ak siwot. Ak siwot ko kerichek chebo miondab sukaruk. Miondab sukaruk. Ko miondab sukaruk ko kenome, inome itor sokechu ak sokekab siwot ak chebo chepchego, ak ibel busarekab kii, ak koe chito. Ak chito netindoi miondab sukaruk, iboisien mosong'ik chekechur kityo kouon achure kii. Makichuchukoni, makikure, makimoe keng'aita metetek. Ak koe chepchego nikan chichikan, chepchego ketono tikitik, ketono tikitik, kiyo, ak koe. Kosobe chichon nemotumbet, ak kosoyanen mosong'ik chon koking'aita metetek. Ak koteb ngot ko ine katinye tamaa nebo sukaruk, ko ngomwa kongoi kosob, kosir kotesikei tabu kwa tabu. Aya, kit age ko en ng'alekab sikisiet kora, en mamaishek che kakoba barak, ko kerichek kwak ko chuno. Ko mama non, non niton non kikokake, non kobo kerichek chuno, konyolu kinyoe mama non, ak kong'et koyo kerichek, koyo kerichek, ko yon kokoitititu kobo, ak kochuchukan, ak konde nusu kikombet namba 8, ak konyiten chego subui ak lang'at kosobe. Kakikuchekes. Mama non kikotonon. Aya. Kebe kora, mama noto kora, koyoche koboisie kabisa. Ko mama ngo, ko kerichek chik ko serkutiet, cheboinet, lolong'yet, kapsererechwat, leketetiet, torotwet, kipkomondet, ak mabutia. Ak mabutia. Ko kerichek chik any chebo mama non chepkeleliondo non kokitun. Ak kong'et koye ak boyondenyi. Amun korotik ko aenge. Koyoche koye twan. Mat kole muren ale moe, le bo kwonyi, bo kwonyi ibo ng'o. Yeah. Kou non any, aya. Kebe komosta age. Kaketar yo. Kebe. Mondoiywet ko mondoiywet. Mondoiywet ko mondoiywet. Mami mondoiywet nekelelen ni kobo soket anan bo talamwet anan bo tangaratwet anan bo nee anan bo olechwang anan bo kipkomondet anan bo nee. Mondoiywet ko mondoiywet. Ka ketit nekakonam ketit kekuren mondoiywet. Ko mondoiywoni koyoche kebel ak kerichek alak cheu keliot, leketetiet, tarotwet, mabutiat, kipkutung'it, kwomtebeng'wet, basiriat, chepleliet, ketkutwo ak kimelet. Kotare ng'alechonto tugul any. Ya, mi yu batkawet. Batkawet. Ko keti, kobendi ak keliot kebel tugul ketichu. Kibele ketichu tugul ak alak, ak alak. Kebele. Ko kakebel, kechuchukan kabisa, kokerkeit ak ichochu. Ya, busarek chono. Busarek chon tugul kilo ino. Ama chon kityo, kwaibu kityo for a sample time, lakini mi busarek ko kasit noton noyoe. Abele kerichek tugul, amuchi ot abel kiloishek 20. Atinye kibatit neten yu ak ndaraeta. Kindo ak kelum kole toek, ak kepangan, ak kebel, kesop. Ya. Koru kono. Awe kot age ko. Aya, awe yu. Awe yu. Atinye ketit. Atinye ketit. Ketit nekikuren.